tara jate soda sorboda porikket jate pass guri paron para ebong ma babore mukot jate hasi, he, dan guri paron para. Mor pokkottun mui tarare ashirbad guri dongor, sadhubad dun. খেলায় মজিয়া শিশু কাটাইও না ভেলা, সময় প্রতি কভু করিও না খেলা। আজি যে সময় গত হইল তোমার, আসবে না আর, পুনঃ তাহা আসিবে না আর। তাই বলে বৃথা কাল করিও না ক্ষয়, আপনার কাজ করো থাকিতে সময়, আপনার কাজ করো থাকিতে সময়। Hoi janyonge no janong hobare. Hodagan ai. Somabbeto punnarthibrindo, mui khub sigon chotobelar jibonor ek hi nang hoide kahini. Mui sigonot thakke ei gathagun, he, ei bragun khub dole guri monot rageyong. Aaj porjonto ekhono mui sigun bebohar gorongor. Somoy emon gurutto dong mui, somoy ekkena jodi edik sedik oi di oi, ekkore hosto oi. Emon hosto oi, jemon tumi sodormo desona sunor, ami oi pera gorle, ekkena obo bujo, jeddur punyo obar hoda, seddur no obo de. Tui ekko hola gaj lagor, tui ekko aam gaj lagor, tui ekko naregul gaj lagor, tui nana hi nang hoide phol fruit gaj lagor. Sibe judi jara jut pai lagacchoi, tui judi andaje lage lage judi no suloi, judi chesta no goroi, hebe phol? Korodin hei no hebe. Te tumi ei je phol hai eccho, mane hi punyor phol. Bekkune sande hi ekkore motamuti raja kule, dhoni kule, sreshti kule, raja, maharaja, pradeshik raja, chokroborti raja, somrat Osok oine oi Buddhor sasonot boro boro obodar ragenei, senne nirban jei paron para, se phollo dogan de ai. Te se phollo do jot pai no dore. Ekkan jaga lagibo do. Te se jagagan mui hoi dim be, tumi jebabe desona sunor, sebabe ekka kothin age. Tumi nijore sotorko goro. Desona dena, jara desona guribak, taratte ekkan khub guruttopurno daitto. Desona dena daittogan lona boro bisoy noi, palon guri janana boro bisoy. Ar jara sodormo desona srobon guribak, jekhane sodormo desona gorana no obo, jekhane sodormo desona sunona theke bonchito obak, sodormo pran upasok upasika brindo, sei bektigon tara pottan benga oi, te podedi adi jade jade olon, e olole no paribo ar. Somosto manuj jara maramari, habahabi, resaresi, roktopat, orthonoitik pongu, bektigoto bhabe, paribarik bhabe, samajik bhabe, rastriyo bhabe, jototuku jamela, songhorsho, sigun toi hi nang hoide oloyon mui mone gorong. Mui karore no gobong, pottan hoito benga oye. Bekkune sadonde goman. Kintu gomor moddhe je bekkune goman togadon, asole mui sange dagat jang, bohujon manuj dagat jebatte san, ek dagi olon, jei no paron de ai, Bonobhanter upoma. Toile mui sedige no jem, hoi dim behi, tumiyo idu eccho, toma pottan jahate ol no oi para, toma pottan jahate benga no oi para, soja oi para, toma daittogan tumi palon gojjo. Orthat ami tomare daitto ditte hi, ami tomare dagat ni no paribong, pottan hintu degei dibong. Pottan degedi janibong, pottan olode tomattun lo poribo, ei pottan olode tomattun sina poribo, communication, jogajog motamoti dole guri jogajokkani rageba, dagat phone diba, bele more ekkena omuk jaganot bajei de. Mui siyen ekkena dole dale hide sung no pang. Ekkere adikke guri ejongor bode olole ekkena laj gore ba obo. Jo, te tumi hobade sidikken guri tore tore, tore tore tomar attiyo sojon, tor judi bondhu than, tor judi friend than, girlfriend, boyfriend, nana dokken judi songi somajje thande oi, tore receive guribak. Ei, sorbodin nobo sodormo desona sunor, jekkan punyo phol dore mon chittot, siyen olode nijor somajje nirban jade. Dagat jade jennite sahajjokari proyojon, temnite nirban jadeyo sahajjokari dorkar obo ne no obo hoiso? Har har dorkar obo sale ekka at tuli so. De, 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 at tulo, nole suni no peba, iyot thoi thobo de. Accha, sadhubad, ekkune sadhubad do. Tin bolla. Te mui ajol hodat jangor ebol. Ikke sedige no jem. Ikke hoi dim de ami sodormo desona guribote sodde Bonobhante ebong Buddho di sotpurush mohapurushgon, ami jani de hi Trilok Sasta. Hi nang hoide Bonobhante ei dinot je utponno oye, tar agedi honna elode bele Buddho elo. Sei Buddho dokken guri desona dena, Sariputro Bhante dokken guri, Modgolayon Bhante dokken guri, ebong Bonobhante dokken guri desona dena motte sombhob no obo. Tarporeyo mui hombe tumi judi sikkito ode oi, Ekko ghotona, ek somoy ekkan ghotona ghotte sen ekkana arang. Tomar je alsi ecche de se alsigan ekka dabe dong. Te desona duge dile bodoi diyen ekkan dugibo. Andaje hi obo bejaine gurileyo guno or pore. Mor guno no pore para, ar dole guri bejaine gora poribo. Mui judi honge oi, ঘামাচি পাউডার, মেদি তুকতুক পাউডার, নিয়ে যাও, নিয়ে যাও, ব্যবহার করলে আপনারা ফল পাবেন। Mui judi honge oi ai, te tui judi hina hoide loi no janoi, andaje judi no loi, o, mottun hobor ibo de hi, bele ei powder gulile ekkore motamuti ঘামাচি powder thedang noi, gorom din ejer, dole guri bebohar guri jano para, bogolot de pore, one noi, tar pore hiyet maja pore, nole to bai nigili. Tar pore aro hi de, bari hosto oi ঘামাচি powder huikko dai, ekkore dole guri thei no pai de. Et tomare yo powder jaji dongotte, dole guri gorom dinot lage do je, jar jar lage te amone loba. Ek somoy ekkan ghotona ghotte Lungudu. Sekhane age hi Rapeda Hospital. Rapeda Hospital-o sidu onek somoy bidesi ejon. Bidesigun jekkene elak, sandidi o baba, Changmaguno poribechchani bari dor gore ba. Jekkene se bidesibo hub koruna bosoto hotte igunore tel dan gorana dorkar. Sekkene light jalene jale, ebar eti batti nahi hi hi batti hon debo, sedikken batti ai. Nana doronor batti, se battigun jalene jale hi obo sekkene tara bere no pan. Se por por oi bere pande. Sekke hi loi bere dak? Bomba. Aro hi de, naksa gajot biji, sigoloi mui bujuno bere piyong. O baba, ami sekkene bijar siye di, ejo monot age bujo. Alga ana lagande homba homba. Te se hakkene sen hoi dim. Tahole jekkene bidesigune hodon de ba, etara do ottonto gorib hobangor, etara do ottonto dugot agon. Na, tarare ekkena sahajjo gorle bodoi bhalo obo. Ontotto mui sara jibon sahajjo gori no parleyo, ecche ekkena tarare upogar gorong. Hotte ai, ja parim hotte upogar gurim, opogar no gurim, ekka tel jaji dong. Te muiyo tomare tel jaji di icchongoi. Lole lo, no lole sen tomar mon. Mui ekkena tel jaji dongor tomare. Te bidesigune bele hodon de tumi hoi poribar ago ekkena list goro. Te list gurilak, list-an dilak. Dinei te hotte bele, "O baba, ado 60-70 bo daram lagibo. Igunore ani de de ai." Te launch-ot load guri gara hoyede bele omuk tarige receive gojjogi. Se bidesibo loi jibe hi nang hoide handling gore, je manage gore, sibe olode Ingreji pare, bana ekjon. Lungodu sidu sekke nuo nuo ai. Ar onyo onyogun bele mot gele te janon, mon no ele bele hobar sahossan bele no eje. Agatte bujo. Te hi oye ene ene Lungodut motamuti telo darangor lumon di, lumonar songe songe te bele bidesibo hor, "Amattun bari pet purer, ami ekkena cha nasta guriyoi, tumi ekka telo daramun tulo." Te telo daramun tulibatte daitto pelak, ek oja tulodon. Tulde, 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 jekkene hi nang hoide, ekka betikrom oye, tinno daram gojje jeyon ubajo. Tinno daram jekke gojje jelak, bokkulung guri ekkore, bokkulung guri panit pojjondoi. Ar tui Lungudu no janye bajok, homba pani no degoi. Ei je panit pojjondoyo, ikkine bidesibo loge Changmaye ji, jibe Ingreji pare sibeyo ji. Te ikke bidesibore tinno daram je panit pojjondoi, se promanan honna hoi janibo? Okko mot heye manuj bele hotte, mui ene maje moddhe hong, maje moddhe no hong. Mot hele te gom ode de horole, mui parim horole. Bujo? Ek somoy Arjopur Bono Biharottun Bhrigu Bhante Rangamati poromonot sombhoboto rowna di. Te sidu bele emon somoye debabo joddi ekkana Icholing poddo, siyen hube sekke banga banga elo hobare. Se banga pottanot gara jeye. Sakkabo ekkana otorkite undi baire pojjego hobangor. Te jekkene manuj jak jak jene thili lakke thili no paron. Sot gabujje, gabur mile, gom gom manuj jene. Mot heyegunor hi alada ekkan bol hobare, agatte ujo. Pajjone sojon bele mot heye, ami paribong hodon bele. 10 jon bele duri darai, te ekku thelai Bhrigu Bhantere ekkore dole padi dilak. Te Bhrigu Bhante bele hotte, "A bhantegune mot heyegunore gobon, mottun nicche mone no ole ashirbad de paribo." Te bele hotte ashirbad dimme dimme, he dakki bele lajang lajang guri bele ji. Ami do sini ekka loi no jani hor bele, ene pele upogar guri. Mot heyebo hotte ai. Te bele hotte bhante bejan noi, haje ami ekka ekka he ekka ekka hande ai, dole aro hotte. Te bele hotte, "Oi, oi, osubide nei, ja ja heyo, no hebar ekka chesta gojjo. Mui e agedi mone gottung, modot gun nei, mododo gun age." Ate do hor bele ek hitedi hotte ha, ek hitedi hotte no ha. Ha je lajte iyen tigi raga poribo de hotte bele. Jiyen ha hor, siyen ha poribo. Ama Changmagun do hoda hode bari agatte. Indi hole indi baje, indi hole indi baje. Ei dinot sodormo desona gorana mane uju bipodot porana. Tarporo amar jibon challenge jane janai. Ami tomare sodormo desona guribatte nijore koto Degor tumi, Sotyomoti Bhante hengeda obar jaga nei era. Tarporo je te oklanto porishrom guri gara jadotte jen proyojon, jemon Bangladeshor moddhe bole 3 nombor, Khagrasuri je market-tan uder, se marketo malikko naman olode Slim. Sei Slim saheb, Slime Changma Tibiri Mog Bangal bedabed nei tattun upokar gore. E se Slime te majon oye hene? Asole tar monanot hingsagan ei di. Hingsagan te do majon oi no parlung, bujo? Tahole mui hongotte hi somobeto punnarthibrindo, mui lamba chuguro guri jodi arele, te bujo buji no obo. Te ikkine mui hoi dim be hi, nana jagat nana dokken guri ami desona guri, te manuchchune emon manuj agonde hoyekko, sibe je hono doliyo manuj ok, je hono sangotonik manuj ok, se bektibo mobile-ani padebo. Mobile pade padai kichu kichu khetre bhante hi Awami League support gorer, na BNP support gorer, na UPDF, na JSS, na hono Brahma group, nana dokken guri tara hoito ek dagi ai. Tobe odogorat je sidikken bej kom noi, adabadot bej kom noi. Ekka ole tumi uttejito o, ekka ole nana dokken guri boyobito o, noide noi kodokkani ghotona ghode. Te se ghotona thamebatte mui tomare upoma prodan gorim. Bises guri lamba chuguro hoda honi hono dorkar nei. Jekkene e jagat gungurung gangarang, gungurung gangarang guribak, hi guriba? Jiyen proyojon, mui siyen oi honge bujo. Jekkene mui pangot jem, pangot jebar akkedi sebo te. Hi hobogoi? Te poribessan sebogi, poribessan sene je jiyen bej guri dorkar, te siyen ekkena guri ingit gore. Harore no gobe, te hono jonore te eta pokkobadiyo noi, uta pokkobadiyo noi, bekkun sugi o. Siyen olode bhanter ham, bujo? Bono, parbotto, nana dokken guri hoda batta udi eje. Ei, sei, Sotyomoti bhante monanot sini nei. Te senotte tar hamani je success or do. Jindi jai sindi je hi obo, uboi thei no pai do. Jindi jai sindi tare pujiye je obab nei do, none? Tobe iyen thik nije bahini bele nije gorana gom noi. Kintu mottun sotto hoda hobore. Tobe emon somoye hi olo, bidesigune sahe lakkoi. Sahe ai, te oggo jibe mot hiye manuj ai, ready guri bele thelo. Otte bele ekkena sagale ejok, ekka ekka, ekkena pit dinei di bele oi, oggo hona jene je ai, gai gai bele practice gore goi. Te okke ebo, okke ebo gotto te bujot lummegidi, bidesibo ai. Bidesibo jekke lummegi, lumonar sate sate hi bele pijer gorer. Hoide daramun do mui ijeb guri selunge, saide tinno daram nei. Se daramun gojei jeyon panit. Te bele etattun pijer gorle juro, otattun pijer gorle juro, engereng guri hon no buji. Hiju English, hiju Bangla, hiju Changma, gungurung gangarang hoi bele ite. Ok no gai. Hotte bele, "Sir, sir, one daram, two daram. Gungurung gangarang. Water phekkele," hoide bele. "One daram, two daram. Gungurung gangarang, water phekkele." Te one daram otto English, two daram. One year two hodok. Three. Ba tinno. Tin. Ho? Tinno daram. Ije ho tinno daram nei di. Toile bidesibo ekka ole bujje de noi. Gungurung gangarang. Sen no buji. Te aro water. Water mane pani. Oi, degede bele water. Phekkele. Phekkele kan bele no buji. Tar poro no bujili. No bujili osubide nei, kiju bujji. Te amiyo orohoto dokken guri desona di no parleyo, ebong Bonobhante dokken guri desona di no parleyo, porositto bijanon gyan no theleyo, jotasaddo ami ja kichu sil somadhi progga achoron gurinei guri, dhyan somadhi onusilon, achoron guri garai, chesta prochesta, byam ba dhyan sadhona guri garai, jiddur jujje, sini tomare ami holi no gurinei bad dir. Te ikkine olode daittogan dole guri suni dena dorkar tomar. Ar bidesibo sikkito henitte te bujje. Te hotte bejal no gore, harore sur no dage. Te tumiyo no bujile duj diba. Oi, oi, desona sunona bej kom ole te manuchchune duj don de bujo. E oye, se oye, omuk oye, somuk oye, nana dokken guri duj didi goron. Tobe mui hom be Milonpurot punyo gora jara jara eccho, jiyan goror siyan tumi jibonot hono bullo. Trisedona monot ragei punyo ham goriba, sei punyo loi ehalo hal bege sugi oba, sei punyo loi huji mone gorot firi jeba, sei punyo loi huji mone gorot firi jeba, tali mali gondogol tujjedi no goriba. Sadhu badu. Iyen joto tor darai bul oyede. Omukkan arekkan dol olun, bujo? Joto sobaboti bo. Obakke jodo sompadokke, jodo prodhan sodossobe gojje de. An ole umuk upasikaboi bari omohodo bejal. E dujje dittun ama Changmagun jade, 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 mon muro agudode, agudode, agudode ekkore emon porjaye porjonto je puro hama jat. Ikke parileyo bejal, no parileyo bejal. Parile hi bejal? Parile hobakke ekkore motamuti bujo. Andaje bagude guri dorebak, duribak, jebabe ekkan niyom age, sebabe no doron. Ortat niyom kanun no janye guri andaje agujo hinang hoide tare uddor gorele dui sendoi duribo. Hote judi hinang hoide boran rage no parede oi, te uddo dolamo jabong hama hajat. Tar mane mui hombe, manuj uddor gotte hom noi. Amattun sokto ona dorkar. Bonobhante ei je hi hobo Porinirban Dibos. Ei Porinirban Dibosot mui hoda hongor, tar hoda haje tanana dorkar. Onek bhante gune tanyon, benne hoda udi ecche de hi. Bonobhanter bisoye kichu alokpat gora oye. Tarpore neta chinnito guribatte ekkan sikka bekkunottun amattun oye, sen ekkan. Erpore aro hi de? Pap gorle bari duk, punyo gorle bari suk, sen Ponthok bhante tanye, sen doi te ekkore puro dujedi. Tarpore erporedi aro belle diborot ami je bhantettun sodhormo desona sobon gojje bekkune, ba tumi sobon gojjo, haje tar hoda maje udi ecche de hi, prottekti jinis first to last dol ole te sen soyong sompurno oi. Ar kibabe egiye jai? Haje bekkunor ade bodole sahajjo sohojogita proyojon age, sen ingit gojje de o. Te mui hi ingit gorongor? Te prottekti bhantettun ek ekkan je dik nirdesona pai, te sini tomattun hi gora poribo? Tomar olode achoron, protipalon, dharon guri raga poribo. O, mui jen hobatte se mai. Tahole Bonobhante hoda kijuta no hole je noi. Mui je Bonobhante hoda hongor. Bonobhante hotte upojukto dayok dayika ebong dokkota bhikkhu proyojon ei Changma somajot. Toile dokkota bhikkhu obatte jene je, upojukto dayok dayika obatte jene je, dayokkuno hodagani age hom, na bhanteguno hoda age hom, bhanteguno age hoda hong o. Toile upojukto dayok ebong upojukto dayika obossoi proyojon, ebong dokkota bhanteyo proyojon. Dokkota bhante hitte proyojon? Bana bele lamba lamba lecture de pare, jibe konodin Bonobhante pondit no hoi, jibe nirbhik, jiber proti doyalu, sohonsilota, tattun doya age, moitri age, koruna, mudita, upekka age, se bektibore hi hoide? Take bola hoi pondit. E se bektibore te hoide pondit. Haje sidikken ona dorkar. Aro hoda monot age mottun, Bonobhante hoda soron gorongor. Hugigune sekkene langda thedak. Mane jangi binine langda jare jindi pai beredak, dekte bele ekkore obodro lage. Loin sabe bele jene je hi gojje, okko bidesi sabe jene je bele te ek hoja bele dudi bine degoi. Dudi soho motamoti sulum uguredi dai. Bah, se hugire bele dekte dol, boddoro goda hugigun duk. Ama Changmagunore hodok derej palle dibo, ekke pine doi hakke huli belalo. Oide, oide, te hodok pine dibore eje ar sigon gurogune sange sigonot thakke, bujo? Sigon gurogunore, oi guroye, pen bore no mudi. Hodok dom maboi hoide ai, bappo, beibo, bonno. Thik onurup bhabe jara Ponchoshile odhistito nei, jarattun Ponchoshil nei, ikke judi mui judi proshno goronge oi, har har Ponchoshil age? Iyot bekkune jobab di pariba de hi, haron hitte ektur pore o, e ektur age tumi loyo. Sei hi hobo, Ponchoshile odhistito oyo, tumi bekkun hugi dokken dol oi jeyegoi, haje pobitro oi jeyegoi. Ei pobitro mondoi punyo gorle suk, pobitro mondoi punyo gorle bej guri phol oi. Bhante dagi je hodon de, bedoniyo, drishto dhormer bedoniyo kormo, kusol age ebong okusol age, jokhon tokhon phol oi. Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhor moddhe jei shoktigan age, otit, bortoman, onagotor Bhikkhu Songhor uddicche tumi sotti sotti judi dan dhormadi guri thago, sroddha nibedon guri thago, e tumi ecchettun dhuri punyor phol sotti sotti lab guriba. Te arekkan hoi dongor, Bonobhante aro hotte, bhantegunor hidikken guri ona dorkar. Mollagune uri paron, Mottun ejo monot age. Nuo nuo sek onek probin bhantegune te tara hoi paron de ai. Bohu purona hoda. Bono bhante desona mottun monot age. Bono bhante hoide molla, molla hoi. Mollagune judiyo ba agajot uron. Kintu se agajot utte utte tara sokkun odhikangsoi guru boja, sagolo boja, guru baral, tebele ringi sande. Bhanteguneyo ekkore motamoti ba, bohut dokken guri man sonman, raja ejok je noto oi, montri ejok je noto obo, joto doctor, engineer odok, he, ukil, barrister, je noto oi bhante. Tar mane uri jai para oi bujo. Ekkore ba, jemon ami judi bhante no odong, honikka suni lagun de. Okko dayok edokkon jong lecture dile suniba. Impossible. Konodin sombhob noi. E sen bhante iye oi jebe te hobar sen ekkan tar sujog oyede. Sen olode matro tar maddhome noi, sen olode dhormor maddhome. Dhormo sobar upor. Dhormo olode dhormo. Sen hono ranga hala noi. Dhormo olode pobitro. E se dhormor ros tomare dan gorette. Toile mui hobatte sembe somabeto punnarthi brindo, Bono bhante hotte se molla bo dokken no ole dokkota dikko oi pare. Poja lojan no sana. Arek dagi no buji pecche. Guru poja, sagolo poja. Mile morot lok golle, sibe mile ok, sibe morot ok. Lok golle juri puribo de bok guri. Dogani bele bhangi jai para oi bujo. Ek. Arekkan desona monot porer, hub guruttopurno bisoy. Sekke te hub hi nang hoide Bono bhante guji guji desona gotto, mottun ejo monot age. Hi desona gore? Gajo madat bandor, hoide madi bage hene lagot pan, aju more ekka suni dibe na. Te ta itte bole hoye de, bole, "O," bole, "nadin suni dak, mui tore bag ebong bandoro golpo ekkana suni dong." Te dole guri suni di, hingiri suni di? Hoide bag, bagge do hoide madit tai. Judiyo ba madit tai, hintu gajo mada no lage hor. Gajo madat, joto gajo madat bandor udidok, tar poreyo te hoide boi dege pare ebong bengsi dege pare, nana dokken hoide hi de atonko sristi guri pare, se khomotagan bagottun tai di. O baba, ikkine bujo, bakkun olode ubajik agon. Ubajik agon, ei bojjoni, aro more ekka ekka sok puji seba. Sok no bujjong. Ba, ekkore oporad oi jebo goi. Mui hoi dim behi sotto hoda, Bono bhante hoda hoi dongotte mui. Toile bakkun olode ubajik agon. Te kintu kono kono khetre sigun bekkun noi. Kichu kichu khetre bag oi darande, bekkun noi. Tahole Bono bhante je golpo sunne mui sen ekkana sune dongor, ekka dojjo sohokare srobon goro. Te hotte se bakke bele hi guribo hobor po? Hiyegan bele ekkore doromoro guri bujo. Thengani attani esthabon guribo madit. Te bele nijore prostut gore. Bandojjere bele emon bengsi degai. Bandojjettun bele sekkene te tar usit te juro guri thana. Juro guri thana sombhob noi era. Gai gai te bengsi degai di. Bengsi degade degade attani tottocche onei oi buk madit. Ekkore mujungot. Jekkene mujungot puribo, te thep guri dora hai. Dora hele, hoide gajo madat bandor, bage sebabe lagot pai. Hintu tar usit te hi, gachot motamoti mone prane aja guri duri denei dei, dorkar ole tui jenekken guri bengsi degede sat mui no sem. Bujo? Sokti nei guri andaje sele, orohot no oye guri andaje sele bejal no obo ni? Bejal obo do. Esen olode ajol hoda, sen Bono bhanter hoda. Bono bhante no theleyo, ekhono tar desona mor monot age. Sen hotte mui bhikkhuto jibonot oi Bono bhanter sei upodes mani loi mui achoron guribatte chesta gorong ebong sebabe mui phol pangor, bujo? Tumiyo phol lab guri paro para. Te arekkan hoda monot ragiyo. Je bisoy hebo ekkan, prottekti biharot, biharor moddhe somossa no thebo hi? Thebo tugi tagi. Sini je tui mone mone ekkebare goda sara jibon dhori thebe. Te sen do tui oi no pare. Te pati pati moddhe, he, nana mile morodor moddhe, ei bihar sei bihar, bhanter moddhe songkorso hoito oi pare. Te sen judi tui dhuri thaj, mo gure rag gorilo, more gelo mari, more ode jidi nilo, mo jinis kari. Ei sitani jara monot tulon ami ja, sotru than tarattun bajan kol gojja, sotru than tarattun bajan kol gojja. Mo gure rag gorilo, more gelo mari, more ode jidi nilo, mo jinis kari. Ei sitani jara monot sobai no ragan, tarattun hono hale hono sotru no than, tarattun hono hale hono sotru no than, etena sassabhajena hotu te jayamangalanti. Bana tumi sunotte uju tomar padi thele oide hanani. Amone hobor par indi, hor, jo. Te senotte olode hakkon dojjo duriba. Somoyan kintu mor time-an diyonge umuli. Phone gojjon, oi iyot boide bade hoda hoyonge. 3ta bajile lungimbi, 3ta baji jeye, 3ta 17 oye. Tar poro kintu mui hoda hodurile mui khub baj baj guri hobatte chesta gorong, baj baj oi noi noi. Sen tumi bujiba hobor no pangor. Sen tomar mono chitto bo bisoy nai. Hingiri sunor. Kintu andaje judi hoda hole, seni duje no parle manuj hide bul pode dabito on. Ektu age mui hoyonge hi, jekhane sodhormo desona gorana no obo, jot sodhormo desona sunono theke bonchito oba, se jagat bul pode jebak, bul podot gele hide monusyo suk, dibbo suk, porisese nirban suk, sei sukkanittun tara bonchito on. Girihir moddhe, swami strir moddhe songsar gorle, tara je ekkan suk age, sei sukkanottun bonchito on. Ma bap, bei bon, attiyo sojon, itto hudumo, halulo dululo guri ekkan sulibar je ekkan dol jingani guri udi. Sei jinganir moddhe sugor maje tara soda sorbada dukkanoi boron goron. Senotte mui honge jati sompotti theke bonchito on ebong bhog sompotti settun bonchito on. Ayu sompotti, aroggo sompotti, sundorjo sompotti, progga sompotti, manobiyo sompotti, othali othali, dibbo sompotti, porisese nirban sompotti theke bonchito on. Jara sodhormo desona no sunon, ar jara sodhormo desona dole guri mon pran dinei di sobon guribak, jara sunine sune asoron protipalon guribak, ei se bektigunor hi lab oi? Jati sompotti edikken ela bela jadot jonmo dharon no guriba, hoda batta no sunon, nana dokken guri osubide oye, thebar je jaganit ago, se jaganit thei no pebar okto oye, samar oide noi, na bana mije do hongo. Sotto hoda je, thei no padon bujo, ei digiba Bonobhante hoye, jara Ponchosil no palebak, e bej diri jadon oi hoyede ekke songe songe, mui thakke hoide edikken mui no thele, aro hi guribak, hoide obosta harap obo hor. E, sen oyede. Tobe jara Bonobhante porinirban geleyo, jara Bonobhantere duri rageyon, tumi duri rageyon. E tumi toma jagat thebo para. Jati sompotti, bhog sompotti, ayu sompotti, aroggo sompotti, sundorjo sompotti, progga sompotti, manobiyo sompotti, othale othale dibbo sompotti, porisese nirban sompotti lab guri paro para. Te ikkine aro onek hoda monot age, tomayo bej guri proyojon de, jiyen dorkar, dayokkuno siyen hoi dena dorkar. Mui de bhanteguno hoda hoi dilungi ai. Ebar so andaje ol no oyo ar. Bhanteyo bhante bang no guriba, tobe he, papike tumi hide girina guri no pariba. Hare girina guriba de? Pappanore. E papke girina goro, papike noi. Hodagan bujjo ni? Amar Changmagune ok, tara je hara boitte no gotton, hoito nijore ekku bhalo levelot ragebatte, jattore bhalo podot nibatte, jadore ege nibatte, jadore duri ragebatte, jadore uttor uttor sribiddhi guribatte, jador ham gotton. Tumi tarare bodnam no gojjo, tumi tarare no goppo. Tobe tumi hoba de, ami judi goriboi, ami judi goranit, je goranit tulle, se goranit judi thei no pei, ami judi bazarot jei no pei, ami judi beja hene amar judi bondo oi, ami judi sagori guri no pari, belle hele benne nei, benne hele belle nei ole, tomare sada dibo honna, tomare sahajjo guribo honna, tomare soda sorboda, he, helo helo guri edok gulon poranani bajei dir. Ami mori gele tomare honna hoi dibo. Mor pokkottun mui kritogota prokash gorong. Ei monchobot onek dokken guri hosto gojjo tumi. Tumi no oda, ei duaj ekkan barat guri toyong. Honna dilun more? E, hon jatto ene degi, ekmatro Changmagune. O, toile aro Changmagune hi? Ojol jugot tin tala, sat tala didon. Aro gari ekkan dan gojjon. Nana dokken guri jindi jang sindi. Aro sodosso ekko agede. Prottek bojor te nei hole 6 lakh ugure donation gore. Sadhubad na, punyolo. Tomar Sammaditthi Foundation-o pali di, Samma to sommuk. He, ditti mane dristi. Tomai belo ame bo mil age, senotte obangotte tumi piyode. Hodokkani pang bad dinei de icchong hobor po. Changmagune no sinon, ajol bisoy hi. Hodokkani pang bad dida ei ayo, tar poreyo sangotte ekkore hi obo, hona, honna ammelo, hona pundi hi gorelo, umule bujo seriyonge. Sangotte igunore hiju dugede guribo de. Uju hoda mor luge juri nei, ekke bung bang honge muiyo. Maje moddhe hobo pare, no holeyo noi. Tahole edokkani pang bad dinei di idu ejana sartokota hi? Tomare jodi kichu matro upokar guri no parle, tomayo dano hoda hona dorkar. Ikke dan arele jagat bade ret oi jebogoi. Danor hoda onek lamba, mui sedige somoi pele ekkana tani dim, ikke bishesh guri hom behe. Aro ojol sugot bohu dokken guri, he, Babona Guha uggo bana oye, sibeyo je Changmai oboda rageyon. Te Changmagunore edokke gobon, je Changmai oboda ragadon do, je hono dige tara tinno agon, tino dagir obodan age, mui iyen mone gorong. Tumi ahobban goro, ami ar baji no parir. Ami ar gorot thei no per, bazarot jei no per. Ami do ar bajibar hono bo nei ar. Tumi amare ekkena doya goro. Tumi amare hi de doya goro hobade ai. Jemnite amattun prarthona goro. Kintu tarattun-o khomota age. Tarare gubile, amare gubile do hi de porohale pai diji. Ba iyohaleyo pai. Kintu ami jen bong bang pung pang guri mare no pele. Dugi duge muri jabar de. Ontoto ekkan hoda hole hobar sujug pai. Tarare hole ekkore motamoti 5 minute no jai bujo. Sutorang mui hobatte sem, somabeto punnarthibrindo gobagobi guribar din nei, ekota obar din, sei bishoye lastedi somoi pele mui aro hoda hom. Toile tinno dik pele jene jei, ikke toma subject-ot jangor. Haron hitte tomare judi bana lokuttor desona dile, te noi, toma memory-ni goda load oi age. Bujo? Hi loi load oye? Mui hoi dongor. Tumi computer-o doganot jeyo. Computer man, je hi nang hoide manage gore ai computer. Je gaan dugede hi goron hobari. Te tumi hole je, "O, bele hi nang hoide, pholona, bele dada. Namaskar, namaskar, gom agon ni?" "Gom agong." "Mor bari Bono Bhante desona monot utte, Bono Bhante nei." Hoide ta desona ni age. "Bono Bhante desona ekka dugede." "O, joto tenga lo bele dibi. Mone hole 500 tenga lo, bujo. Mone hole 1000 tenga lo." Bari mone hotte omuk salot bele hi nang hoide 10 salot Bono Bhante eto eto onusthanot edikken eto eto time-ot te je desona gojje, se desona ekka de. Te tui hotte sedokken guri. Te hotte oi ai, de sale to pendrive-o de, otoba tor memory-gan de. Memory dile denar songe songe check guri selo de. Hor. To memory-gan do goda load tor. Undi je boiddo film, Hindi film, Bangla film, Changma, boiddo nana film, goda boron hor. Bujo? Te hoide, ikkine hoide sittun je hono ekko file judi delete no doi, Bono Bhante desonagan duge di no parim, dukkito. Bejan oi. Sagore de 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 hor. Hi dibi? Ekkore motamoti silek bilek ubot jabot guri najon de hor. Hindi film-un. E, sigun dile di de. Sigun ekkore balok bilon olo siyonge. Je sano puribar monot age hote. Te sigun dile dilo. Dile dinedi, te hi dile dila tumi? Panatipata veramani sikkhapadang samadiyami. Adinnadana veramani sikkhapadang samadiyami. Kamesu micchachara veramani sikkhapadang samadiyami. Musavada veramani sikkhapadang samadiyami. Churamereya majjapamadaṭṭhana veramani sikkhapadang samadiyami. No magoni tumi, o Bhante, Ponchosilor moddhe prothom sil amare dona. Ami joto saddo, joto sombhob ami sen rokka guribar chesta guribong. Hono poran bolare iyedi monodi duk no dibong, no maribong, no habibong. Obogga obohela tusso tacchillo no guribong. Te ikkine makko belle gorot gele gomole nege moge sob puji puji guri paron doi. Bhogoban. Hudu lona sattok, bana agatte bujo. Amar ja dukkane edok bulana porobojja oyong duri. Soromon takkettun duri mor hide manage gora pore. Ki soromon ok, ki bhante ok, mo loge thele mui tarare soda sorboda utsaho dong. Mor borjon oleyo mui tare sroddha gojjong, gurojon ole mui tarare sahajjo sohojogita gojjong, soho bihari boroto mui rokka gojjong. Ebong mui hom behi ar idikken upasok upasika dayok dayika porisodor moddheyo mui sodhormo desona jindi jidung sa mui je jiddur parong siddur mui holi no gurinei diye jongor. Haje tumi je paccho file, panatipata, adinnadana, iyan iyan guri guri Ponchosillo jekke loyo, sot paccho file hali ola. E, sot edokkon porjonto duge dongotte. Duger no duger hoi no parim. Dugile dugok, no dugile nei. Ar maje moddhe virus tan. Virus-un hi gora pore hobor po? Ekkore motamoti Buddhor gun jubi jubi, sroddha guri, bujo, sroddhar bole, bijjor bole, sriti somadhi proggar bole, delete de pore. Delete no dile sigune hi goron? Umule more no degoi. Ekke bole no jinibe rokto oi. No sule ikkole te sulai. O baddo. Senore hoide jonmo ole jora oi. Se jora gune jora dhormo sulona. Jora theke bedi oi. Bedi theke mrittu oi, he? Mrittu oi di oi. E, mrittu boron gora pore. Te ei je hi nang hoide khonik jibonanot punyo no gurinei, Nana bhabe judi somoy hadele, khelai mojiya sisu, katayo na bela. Bana sisubotte no hoi do. Hodagan je lobo thatte obo do, je bujibo thatte obo. Khelai mojiya sisu, katayo na bela. Somoyor proti kobu koriyo na khela. Hela, khela noi bote, hela. Obohela no guribatte otte ai. Toile somabeto punnarthibrindo, আজি যে সময় গত হইল তোমার, আসিবে না আর পুনঃ তাহার, আসিবে না আর। Ecche judi ami obohela guri di oi ei somoyan, ele o bele bhante dagi aro desona do. Ele agami ele emba uggo aro ayojon gora obo ni? No obo ei. Porju obo ni? No obo. Onek chesta guri gara ibe gojjo. Ei onusthan jate sofolota eje para, senotte mui hoi dongor. Toma memory ni motamoti ekkene hi undujje oiddo film, sini jate jaga no diba, bujo? Tar pore aro hi de, hi jaga no diba? Nana dokken guri Bangla film, Hindi film, bishesh guri Hindi film un maje moddhe manuchchune sade sade dorat poronde mottun, bujo? Wet no jei tongor jigun. Igun sele obosta harap obo. Ekkore sunu bujje mui maje moddhe de, mo mujungot poronde ai. Tar pore mui ekkana bigidi gudi guri hong. Se babotte oi amai sidu ai. Te ikkine hoi dim be hi, dano hoda hoi dim, ek, sottun arem be hi, tomar paribarik desona, mok andaje lole bipodot pore para oi. Odot Buddho hoyede songsaran duk, haro bej duk pan. Nek andaje lole duk oi, odot duk, aro bej guri duk oi. Tar pore po paleleyo, bujo? Po palele, andaje palele, nijo pogun doi noi, nijo duk oye de ekkini. Changmagune indi bejal, undi bejal, nana dokken hoito, bazarot jade tension, indittun undi bere no patton doi, berelegoi, na hono sindi bereleloi. Aro no geleyo, ba, sibe sidugor agon do, senotte sidugor bokto oide, tare ekbar lak pe, lak pele sirebong. E, sigun do manyobo noi, sigun do amar bei, bekkun hudumo, he, ek jador bei. Mui hobatte sen, bekkune jahate ekota onei ham guri paro para, andaje po palele duk oi din. Toile ikkine hoi dongotte, এক একটি শিক্ষিত মা, এক একটি সুরভিত ফুল, প্রতিটি ঘর হবে স্কুল, প্রতিটি ঘর হবে school. Mabo judi sikkito oi, ma emon ekko shobdo, ma toi prithibi, prithibi to ma. Ma guri dagile hiyet jaro hada udon. Se korun shobdobo honna bujer? Onek jone no bujinei se mabore hi gotton hobor po? Sat sagoror somudro joto gobir, tar saite onek gobir mabo ontor sagoran. Sei mabo tato poranni donobo sittibo te to bebohar guri pare. Nije no he no he posa pare te habe pare. Onek jotton goron. Ei se mabore no bujinei, no janinei, obogga, obohela, tuccho tacchillo gotton. Kintu temnite pholo padon do, one noi? Te mui hobatte sen somabeto punnarthibrindo, ene kintu ecche ei somoyanot ettur hoda jana dorkar nei. Tar poro tumi hide dakko, hotte modi bhantere. Ubohar obatte nonei dakko de. Nahi dugot puribatte dakko? Ubohar obatte dakko de. Ei, ubohar guribatte hottun ho puribo, no hole no obo. Bhante dagittun mui sen prarthona gorongor, hoito ole iyo ekkana dojjo duri thadok. Igunore hide motamoti ekkore hoi ja puribo de, no hole no obo. Jo bejar no oiyo ho puribo, mone hole gorot guru motamoti jindi hi obo, adare hi hon debo, gaj, guru soranye thele amone tara dege diba, amane banei dibekkoi. Ar nole ittun gele guriba goi diye. Otokkon tomar guru side, sagolo side, o baba, sagori side, bojaba side, ba, ekkan de noi gorot, o, sedokkani side loi ekka dhormo desona suni pareni. Tar pore yo ecche sujugor, sujuger sujug haraben na, sole gele ar paben na, ho. Te besi hotar mullo nai, bej hoda no hom, mui songkipto akare hom be. মার ডাক সত্য অতি মধুর সে মিষ্টি, ভুলে যেও না মাকে, রাখিও সুদৃষ্টি। মায়ের চেয়ে মমতাময়ী কেউ নাই জগতে, যেই দিন হারাবে মাকে বুঝিবে দুনিয়াতে। আফসোসে কাটিবে জীবন, হৃদয় পাবে ব্যথা, সেই দিন ভালো লাগবে না কোনো মানুষের কথা। বারবার পড়বে মনে, উঠবে কান্নার ঢেউ, পাগলের মতো থাকবে সেদিন, থামাতে পারবে না তো কেউ, থামাতে পারবে না তো কেউ। Je sadangama lagot peye, dharmik ole sare, odharmik ole ekkore adanga urona oide bujo. Toile nijor mabo nijore hoto jotton gore, 10 din, 10 mas pedot rageye. Monot rageba, bana iskul kolejot sigile odo noi. Bujo? Hi gora poribo amattun? Mabo class-o sob saito guruttopurno ona dorkar. Mabo judi sikkito oi, gorot bade school, emnite prottekti ghor, protiti ghor, ekko ekko ekkan ekkan ghorot judi ekko ekko judi sikkito ma thele, IA pass, BA pass, MA pass judi oide oi, tar sontan putro konnare sotti sotti te guide guri pare, Ingreji, Bangla, ongko emnite sundor bhabe te sikka dan di pare. Ar judi te osikkito oi, haje sen gorana sombhob noi. Sikkitor mar se dharmik ma onek thagun. Sikkito mar saite dharmik mabo hub gunogoto. Dharmik mar se geni ma onek thagun. Hi de? Sikkito ma, sittun gun rehona dharmik ma. Dharmik mabottun bej geni mabo, sangadik gunogoto ma. E se mabore tumi bhuli no jeyo hotte. মার ডাক সত্য অতি মধুর সে মিষ্টি, ভুলে যেও না মাকে রাখিও সুদৃষ্টি। Tumi samma ditti, sommok dristi, right view, tumi je protistha gojjo, iyen jahate ei dristibo prottekti ghore ghore jai, protiti gramot jai, ebong sara biশ্বত jahate sunam orjito guri paro para, jara sommok dristi protistha kolpe obodan ragadon, ekmatro bhantegunoroi age obodan tha pore, pasapasi upasok upasika porisode tara obodan ragan. Haje jara protistha gocchon tara sidu mui kritoggota prokash gorongor ebong bhante dagi sidu mui kritoggo ebong tomare jonmantoro punno rasi dan dongotte, tumi jahate jar sokku age te degok, jar hanani age te sunok, jar hridoy mon pran age te buji paro. O, mui hodagani arangor, ikke hodokkani hoda areyong dekko. Benne dena usit elo de, benne hona usit elo. Te agatte oye ekkene, tumiyo bipodot, muiyo bipodot. Tar pore osubide nei, jekhane somossa sekhane somadhan de poribo. Diri ole ok, aro hanokkon hom, aro hanokkon no hole bodoi hodagan somapto no obo. Toile ikkine hoi dongotte he, negore hene sine jai, mogore hene sine jai. Tar pore gabujje sibe mile ok morot ok, sibe hi de purush ok nari ok, tara hibabe chinnito gora jai? Po tumi hon boyojot siniba? Tar pore putro konna, tumi sodor pok, beji pok, nana dokken pok, hene siniba? Sotti sotti putro konna sinibatte ekkan upai age. Mui tomare sine dongor, buje dongor, tumi ekkena suni thago. Andaje aam gaj, kattol gaj, lichu gaj, aam bagan, kattol bagan gurile haje duk sara, hosto sara ar kichu dega no jai. Soda sorboda duk oi, hosto oi. Hitte bele ekko manje bagan gojjede, goda lichugun tellei oi song bujo. Hedon doi manje. Sure hedon doi, badole hedon doi. Hoide age duri hoide lichugun bijibar oktot, biji hebar agedi, okto obar agedi sekke porong jedung hoide sidu thedungoi, dole guri tengera giri didung, hoide sugi thedungoi, sidukko hoide sure hei no pallakkun doi. Dujjan hoide mor, e se sara bagan thai para, sidu hoide jubeyon, ekhoda hoide guru sagoleyo mari don, manuje sur guri heyon doi, ar badoluneyo jubeyon, rettobo badole heyon doi. Po sabagunore ikkine sagori khetre, bebsa khetre ebong orthonoitik dige, je hono dige, sikka khetre soda sorboda brain-un wash odon de. Emon wash or dhormiyo gyan doi noi, okusol maro gyan doi wash guri dedon. E manujor monot sob somoi dan dede dor oye, sil palade dor oye, bhabona gotte dor oye, sini huttun te bor magon didi. O bele bhante ekka bhabona guri di, ekka sei di, ekka iyen guri di. Mo jibo, mo pobo, bari hosto par, mo pudobo, mo nadinno, mor bele hi nang hoide idikken ejanye noi, bari hosto dage, dugo dage. Sibe do already kormo judi odite guri thai bortomane bhog gorette. Ar no ole hi obo, sigonottun dhuri je sikka peye, se sikka loi te duk par. Senotte hotte hi sigon thakke, mabo dud thakke sigon gurogune sikka lona dorkar. Mabottun dhuri judi mabo class-o, he, sundor oide oi, dol oide oi, te bhalo oide. Ekkana aro upoma guri bujei dongor. Ama Changmagune bele nang thoi don de ei agedi ai. Hala ole bele halaiye. Te ranga ole rangaiye. Petto ekka dangor ole bor peda. Ton de bujo nanganiyo nang nikkena. Dattun angor ole angara. Tar pore aro judi sulani hanguruk oi, hanguruk sulo. Tar pore aro ek dagi nang agede undujje. Ek dagi nang agede hi, hi hi nang age hobor po? Bengo pojjonto nang age. Ei to sini loi jat rokka oi di aisi. Agatte noi. Mui hoi dim behi somabeto punnarthi brindo. British-une tara kintu sebabe no goron. Tarar sobdo sunodeyo modur, hub gom, oi ne noi? Toile mui hoi dim behi ekkene English-an, English, goda bekkune office-e adale sara bichchore dokhol gojje hittey. Tara mabore gurutto don de. Mabottun duri dol, bhasha sikkon mabottun duri dol. Hi? Sikka peyon. Te tumiyo poribarot sukkan sele. Ikkine jara gotton sigunore budole no obode, pire ale jiyegoi. Sigon gurogunore sigo. Sammaditthi Foundation, he, jiyen gojjo, senot bekkune dole guri. Hi de? Aro sahajjo magi no pare ama Changmagun. Ek dokke gori mone goronde. Mui iyot hajar hajar sodosso agon. Mui no magong. Je jonme jonme majon obatte sai. Goribpan dorai lajai. Haje sekkene sibe do te sodosso obo mui honge. Bhante mui goribpan dorang lajang. Hoide emon bhabe duk, gorib hoide sorbohara. Mui ombe ombe. Andaje judi tui hocche sodosso o hole, te iye obabot agede. Ekka ibere sa poribo, sele silok no jole nei. Babi ji oi. Ar judi hocche oi, sen tomatte, tomar sugotte, mongol oitte, oide noi tomar sugotte, mongol oitte, te amar hi ar obab oye? Ho, mui jen hobatte semai. Te ikkine oi dongotte sotik mok, hati istri. Ekkore original, eh? Ekkore hon manje olo para, ikkine ami natural jinis hom hebe. Somosto ye na hoide hi de, nana dokken guri daru dormo medicine dinei di, ekkore sinire, jen somaj tige sen hi nang hoide 6 bojor, jen 1 maj tige sen somaj, nana dokken guri hosto oye. Te bat bedona yo, bediyo bej oye manujo, rog bedi oi. Haje mui hoidem behi somabeto punnarthi brindo. Mabo emon ekkan jinis, sei ubasigabore chinnito guribatte je hongor, sen ekka sine dongor. Mok hokke siniba, sottikare istiri hokke siniba, tumi sinibade olode nekko jekke sagori gotte gotte sagori sole jebo, sagori jekke arebo, sagori jekke nahi ide tos nos oi jebo, bebsa gotte gotte bebsa pungu obo. Ei ikke ubasigagune bhanteguno duri dedonde. Bhante, mone ekko mot khai, bhante, mone ekko dhormo punyo hom gore, bhante, mone ekko mo hoda no dhore, hoide more aro maje moddhe pidi. Bah, agatte oye. Biser ha biser guri dibo. Agatte bujo. Te mui hongotte biser ecche ek loge, ek tile dui pagi, tin pagi, ser pagi, bohu pagi mare para obode hi. Latiyo bhanglo na. Sabo morlo. Sapoyo morilo, latiboyo no bhangilo. Te mui hombe, latiyo bhanglo na, sabo morlo na. Tok teyo no moro, Buddho dhormor niyom nei, mari no pare do. Sen olode onyo dhormo obolombi hoyon hobangotte hodagan. Mui hombe, sapoyo no moro, teyo dabadok, tore no hodok, ar tuiyo to latiboyo no bhangok. Hoda tor hodi no ok. Sen olode ajol hoda. Toile moitri koruna thele osubide nei era. Ikke hoi dongotte se mokko sottikar otte judi mok obatte sai, somabeto punnarthi brindo, se mokkottun ei gyanan thana dorkar. Mui je nekko loyong, ei nekko hotat guri emba noi. Ei nekko hotat guri mui no pang. Gajo madattun buk guri no poregi, agajottun puk guri no poregi. Te jekkene 10 mas 10 din jelkana delo, tammayo bugi peye siyen. Siyen gyan noi, siyen degana mane, siyen sommok dristi noi, siyen sommok dristi, siyen ajol gyanan. Ei, toile Sommok Dristi Foundation je tumi diyo, ei Sommok Dristi Foundation-ottun sini tumi upolobdhi guri pariba. Ma bore sinibatte 10 din 10 mas porjonto mone ekko jekkene pedot elo mosuribo pedot, sekke mosuribo onek somoy nije hide hosto guri solafera guri peye. Jot bujiben mone hoye sot buji no pai, onek somoy sotorko guri soli peye, onek somoy ajure sebatte mone hoye, onek somoy didire sebatte mone hoye, bondhu bandhobi nana dokken attiyo sojon doi ei hobo digibatte sebatte hoda hobatte mone hoye, kintu grihobondi jei din gorbhoboti on, sekke tara gorot bana jan. 10 din 10 mas por jekkene bhomisto obo uggo sontan, sei sontanno aro madi henei, pani henei, te bhat henei hei dangor noi. Mabottun bugo rokto dan gora pore nissarthoban onei oi pittimit Bhogoban Buddho hotte dano subject-ko nirban jade poille oi siyen achoron gora pore. Mabottun olode se subject-ko sigi pare, bujo? Mabo konodin holi no gore, ua, ua, ua guri nana dokken guri ekka silek bilek sigon guro hanon, edadu geleyo no juran, udadu geleyo no juran, mabo do jeye jureye. Ega daru. Ho, ei, bujo? Senotte olode ajol hoda, ini ho durile hoita bajibo hobor po? Et ekke 10ta bajibo eret. Te thum obode. Mui sidduro no jem. Tar pore hi tomar mui hongor gunor pore nahi ho? Gunoan no pore, gunoan puribatte mui no hom do. Upasikagun, he dole guri tomatte bej dole iyen sunona dorkar. Nijo pobo loi bej nijor duk oide, hobor no potte tumi. Nijo pobo jei din odharmik obo, duk oide, duk oide. Mot hebak, ganji hebak, nana somajot durniti hamani guribak, ekkore ma babor laj gore para oide. Sangadik agacche oi. Tahole ma bore tumi hokkone sinibade ei gyanani thele. Ba mon ekko jemni te motte khub hitokangi. Mon ekko tumi mo suribo, mo sorbo. Ibe do hotat guri emba noi. Bigoto jibonan, bigoto tar life-an, eh? Tare jara lalon palon gojjon, bhat habeyon, ton habeyon, habor sugor, tenga poje, lega pora sigeyon, IA pass, BA pass guri garai. Je okto ma babore seba guribar okto, je oktot ma babore hame tuli habebar okto, sagori guri habebar okto, se oktobot more apon onei oi sagori guri, onek hosto bitto guri, te more palalli, more sahajjo gorelli, hajei motte hitokangi, hintu mui sibe hotat guri no pang. Ei je aam gajottun bujut bujut aam pariyan, se aam gajjo otoso honna lageye? Ek dagi malikkoyo no dogan, bujo? Ei sen monot rageba. Tahole somabeto punnarthi brindo, aam gajcho jibe lageye sibeyo hitokangi do. Ebarit bana andaje, nek loleyo sangotte beja lageye, nek nololeyo andaje upasikagun. E sini se gyan tha puribo. Se dhoronor upasika judi bone jai, se dhoronor upasika judi tor pudobo oi, beyobo oi, he, bei pudobo oi, siyan poribarot Bonobhante dokken sontan, Buddho dokken, Bonobhante dokken, Arahato dokken sontan tumi, he, sedokken mohapurush te sei upasikaguno jonmo dharon goron. Ek ei dinot hoi hom. Te nana dokken posaba, goto hon bojoror sroddheyo Tejo Bongso Bhantere Mahasthobir boron gurilak 17 salot. Iye sekke dekkonge, tammare ar ta babore hodonde onek posaba peyoj. E pobo sa ar onyo onyo pogun sa. Iyan yen po hoibo lage. Senotte mui hotte, siyan yen po, siyan yen phol, siyan yen aam, siyan yen narigul, siyan yen hide jamiji. Jara jot pai no doronde oi, gom phol gaj lage. Te e upasikagun motamoti andaje bogele ye bibot tangeyo. Mui hoi dongor, hakkene hoi dim besi hoda, ekkene thum guri dim noi je aro hamakkon hobo. Tar pore odongo, odongo oba, te ekka dojjo doro, mor tomatto mej mor sul aro, tar pore ye sen mui bad dongor. Ikke hoi dongotte hi, hati judi istri obatte sai, he, judi prokrito bou obatte sai, haje ei gyanan dorkar. Tomare lok uttor desona dile no bujiba, puro no bujiba, seno no hom. Tar pore bujode ekkan somoy lagibo, hotat guri. Ami puro tome buji no parir, ami orohot oi no parir, ejo amiyo baji agi, ar toma hoda baki. Ta haje mui hongotte hi, upasika lo tumi siyen rageba. Aro ikken nekko hene siniba? Istri jei din hengeda obo. Ikke aji bekke ai aro. Istri jei din dol nei obo, ekkena osusto obo, otoba gorbhoboti obo, mone hole hide hamani habor sugor, pen sulum, nana dokken ghor, ghor bari ekkena dole poriskar guri no parer. Mo mukkore loyonge bari dol elo. Ai ikkine hi ekkore dol nei, no obode. Totteri ghor ekkena te hide, he? Dol oi song, jedok gulon song dol oi no pare, sedok gulon song dotteri dagat thembodi, sidiyan thembodi. Ar no ole sajek porjoto. Agatte bujo, ama Changmagun agon, proman, pijer corona, proman di age, te proman dibo de. Ei, te sigun hi hati sami nai? Prokrito sami nai? Andaje noi mokko loye de. Prokrito sami orthe kake bujai? Prokrito sami jibe mone hole pani boi hok. Mokko ham guri no parle nekko do sekkene bigodot pore de o. Sekkene do tattun apon onei oi. Pani lagile pani, tenga lagile tenga, bhat lagile bhat, doctor lagile doctor. Jotobar check up gorana dorkar, totobar check up gorok. Jotobar boiddo dorkar, totobar boiddo dagi bettei. Hitokangkito prothom te aponjon. Aponjon boliya ma thik gojje, bei thik gojje, bon thik gojje, onek attiyo sojon. Emon emon dega jai de dhormogano thik goron sen ekkollai. Tar pore jodi te sotru oi darai de oi, sibe do sottikar orthe samiyo no oi. Prokrito sami orthe jei sami apon une sahajjo gore, e siyan sami ole gom de ai, bujo? Sug oi de ai. Te ikke siyen hoi dilung, aro ikke hoi dongotte, gaburi dagire hene sine jai? Gabujje dagire hene sine jai? Jubok juboti, morot pogun hene siniba gabujje pogun? Morot pogun bujo, mokkot jekkene hi obo, lobar akkedi bekkani mani paron. Hi de, no pade edo mane, gorayo mane, hekkani mani nejan. E sere sere dekkonge bo, ekkore bo Ingreji peri honde. Amattun iyen age, uben age, dibak gop, ubajigagune sini loi ekkore thangeleng thong, motamoti te. Bujo, jekkene motamoti bulot puribak, o do jekket bojeye, gorib manjor bo. Mui mone gojjonge doctor obo, engineer obo, mui mone gojjonge majon. Nobo, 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 tumi udduk gorib jemodi. Age jeye jai lumego aro ejeledi laj goreba no obo? Age bage itto sen sinde gorana dorkar. Te ei somadangan hube de je, bappore share gorana khub hosto oi. Tomattun, tomare ami bole bole no hobong, bojo. Tomar judi mone hoide oi, tumi judi boje, tale songsar tiye guri no parode oi, ma boloi dole guri share gojjo, attiyo sojon loi dole guri share gojjo, mai murubbi loi dole guri share gojjo. Iyeni lajor bisoy, tar poreyo kintu sen no goron henitte Ajan Brahma Bongso Bhante te hoye boibot, bekkunor young generation-ot hoyede mabore share gora jai, mabo te alochona guri dibo, sibe hi upojukto jamei, na mod khai, na hanji hai, na soitan, na nana dokken guri danobo dokken ham gore, na prani hotta gore. Atte judi hi nang hoide loi no tangotte mod hebak, hanji hebak, aro hebak gaja. Gorot gele dibakkoi, mukko pittanot Jackson Michael-or naja. Sekkene obosta harap oi dibo jo. Te sen jenne ekkele agatte no obo tomar. Esenotte hoide Sotyomoti Bhante ebarit logottor desona tomare hom dibo. Ajolani andaje logottor desona dile gorot jebayo sulobo motamoti no jalele bhat kene beba. Ami do bela ina hoide punyore, Buddhore, dhormore, songhore bicches gurinei hebari diye obab nei. He no dile aro bejaron. Tumi boloyo oggu bad dibi, hoi potton hebo. Ei je dekkoni, hodokkani hoi pot ba hoibo mogor tui hi nang hoide ton hebe bhantegunor. O ubajok. Agatte o punyor phol. Te hongotte ei sini olode sob hi nang hoide Buddhor dhon, dhormo songhor ashirbad, ei sen olode ajol hoda. Te ikkine hoi dim be bele milebore, ei morottore sinila, milebore hene siniba? Prokrito joubon kal judi te pobitro guri rokka gore, ortat varsity potti egoi Chittagong Varsity, 4 bojor ba 4.5 bojor ok, te judi dole guri sikka dikka guri garai, judi firi ei pare, judi te gedere upogar guribo, ei mon thai, dhormotte Buddho sason kolpe te obodar ragebo, obodar ragene te nijore emon ekko punyoboti upasika ijebe dare dibo. Sei upasikabo 4 bojor porjonto motamoti dole guri firi ei pajjegoi, mane onek gun age tar. Sei upasikabore jekkene tumi bo nejeba, sei upasikabottun gom gom aam, gom gom aam bagan, liju bagan, obab odo noi. Se dhoronor upasikare bo nili, bujo? Sariputro Bhante dokken, Modgolayon Bhante dokken, ebong Sodde Bono Bhante dokken, Mohapurush Bono Bhante Siccho Songho nana jagat bosobas gotton. Ei se bhanteguno dokken, ek dagi do prarthona goronde, "Bhante, mo bo boyo no loi, probojjayo no loi. Ekka ole bele bo ani dim ode mui bhante boi bele, bana domom lagai di. Hudu jeda icche ole bele 5 bojoror, je no jai." E ma babe motton do indi sinde sinde homole bhante obo ekkana odo, ekka probojja odo. Tarporo parami no tole noi, parami to proyojon. Haje somabeto punnarthi brindo, ingirinei upasikagunore siniba. A hi obo ikke upasikagunottun bele Facebook-ot bele motamoti bujo honde. Ekkore bele more ugo gabujje hotte bhante hor. No sade hoda hor, hoborette hor. Ikke upasikagunottun nei hole hoide tinno serbo than hor. Ekko no hole ekko, ekko no hole ekko bele. Juri bitte, juri thonde ai. Agatte noi. Te mui hongotte juriba do juriba. No hoide hoda hoborette ikke bari agatte somaj ba hobor puribo. No holeyo ekkere tomar gunoar puribo de, tomar labotte hongotte. Hitte mui sigonot thakke ekko gaan sunyong. প্রেম করব না, প্রেম করব না, প্রেমে মরণ, প্রেমে জ্বালা। Ei gaannottun ekkan sikka lona dorkar. Upasok, প্রেমে যত বাধা আসুক, প্রেমে ekkore mone hole moron ejok. তারপরও প্রেম তো কোনো বাধা মানে না। প্রেম করব না, প্রেম করব না, প্রেমে মরণ, প্রেমে জ্বালা। Prem emon ekkan jinis, mone goronde sen suk, dukko. Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho hotte, tui prem guribe to prem guribi, kintu tottun pappan no guri, sil rokka gorana dorkar. O upasok upasika brindo, tumi ikkini Facebook-ot, ikkini mui de hi hobo, mui do gotto no anong. Arokbar ele se gotto no udile gitte edo noi. Hadekke guri tomare age hoi ja poribo do. Se gotto te motamoti hi gore, ei ye igunore, gurogunore sigai di. Siboli Bhantere sinede ebong Buddho hi elo, Rajputro elo, tattun hi obab elo, kichchu obab nei. Tara dhormogan achoron guri pajjon. Ei orajogota, ei dugot agede jagani dabi hole no parir. He agede hi nang hoide hi ma bon dabi hole no parir. Eto hosto, eto duk, eto oshantir maje judi dhormo gyan no thele, tarporo judi, he, utsaho uddibona sroddhar sohit dhormore achoron no gorle, homole mukto oba, homole dugottun mukto ona, agatte Changma bondhu, bari ekke hide upasok agatte, Bonobhante yo hoi. Toile tumi sinila do, e se upasikagun ekkore docchu 15 bole motamoti prem priti bhalobasa guribak sei istridu, jakke bojebo, posabat jonmebakke hiyeganottun hullo dangor, dat begatte, tar pore sijar obab, nana dokken hosto, bade habor obab, sigunore sagori dibure no ebe, sigune punyo obab gurine jonmebak, nana maje sane motamoti ekkore ek maj, ek sapta, ek din bane sob somoi jor udibo, he, sob somoi daru budi ekko thebo, te siyen po pale pale tor songsar jibonot suk obo. Age goragan no togan bujo, mul gora tumi togo. Iye toma subject-ko, ama hoda hole ikke somoy hulebo ni? No hulebo. Ei, ejo toma subject-ko tum noi. E senotte mui hoi dim be, haje gom gom, Visakha dokken obatte sele, Khema, Utpolo Bonna, nana dokken je teri elak, eh? Sigune dokken guri tumi parami puron goro. Upasikagunor iyot obodan age, Sammaditthi Foundation-or sodosso, jara member ago tumi, eh? Tomar bekkunor jahate suk obatte, mongol obatte, onirban kal porjonto judi songsar tiyeg guri no parode oi, judi songsar jibonot tumi thagode oi, Ponchoshile protistito thei paro para, Buddhottun ebong otit, bortoman, onagotor somogro Sommok Sombuddho, Pocchek Buddho, Srabok Buddho, Sruto Buddhogon soho Porom Guru Koilan Mitro, Sroddheyo Bonobhante ebong tar sisyo songho ja agon, mor borjon, tarattun bor magi dongor ebong pittimit jara borjon agon, tarattun bor magi dinei di ecche uposthit punyo sobhat, punyo holar, sroddheyo Sroddha Tissho Mahasthobir Mohodoy Bhantettun bor magi dongor ebong Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songhottun bor magi dongor, bektigoto pokkottun jonmantoro punno rasi dan guri dongotte, iyot jara familiar, siguno bade jara hi de bachelor, igun bekkun jahate jedok bulon song onirban kal porjonto songsar goro sedok bulon porjonto hullo ekkore hi de, iyenottun hullo dangor no jini, godo bolat muri jiye tamma dagi sibe jedok bulon baji roye, sedok bulon duk tenga goda Bangladeshan guriyon, Indian ejeyon. Je gom noi, kormo hi doctor-e hon deni pare? No pare. Tomar jahate se dhoronor gyan utpotti oi ebong songsar jibonot sukkan upolobdhi gurinei ebong dukkan upolobdhi gurinei songsarot sukkan khonik ebong dukkan oyede motamoti sara jibon. Se dukkan dhorine songsar tiyeg gurinei ek somoy nirban jebar para. Ar ecche ei punyo sobha, punyo hola, onusthan udjapon upolokke jara kortripokko soho somabeto punnarthibrindo nana jagattun tumi bibidho upokar gojjo, kayik, basonik, manosik bhabe nana dokken guri upokar gojjo. Ei punyor phole tomar bekkunor jate abot bibot, ontorai, upodrob, kulokkon, harap sobon, omongol, pegoro, uipi, guipi, durpi, monussobi, omonussobi, rajaboi, soroboi, monussoboi, omonussoboi, gahodosa, rahodosa, paradosa, omongol, durdosa, prakritik sorbo marodosa, nana dokken padi dosa, nana dokken guri harap manujor dosa bekkani binaj oi jokkoi. Buddhottun, dhormo songhottun bor magi dinei bektigoto pokkottun arekbar ashirbad guri dongor. Bhante dagilo hoda oye, tara jadi jebebak siyen hoyon, muiyo hoyong jadi jebong. Kintu kalo gorome mui judi bej somoyan lamba goronge oi, je hojpana garange siyen bangi jeboi. Agatte obode bujo. Oi, oi, oi. Te siyeni nijo andaj buji bele, pagole, pagole, pagole bele nijo andaj buji. Te ami do gom manuj. Ami judi no buji, pagole ye bele bujo. Ar nijo andaj nije no bujile do agatte no obo ni. Te mui somoyan lamba no gorongor. Tar pore ekkena mor hoda hongor, amar hoda. Te Sottomoti Bhante, jidukkun bhante dhormo hoda hon, dhormo prochar gotton, biharot dokko agon. Er moddhe olode boyose khub khonistho ebong khub nobin, probin bhantegunor saite ai, ajkal dinot gome ai. Te e Sottomoti Bhante jedin degede dhormo prochar gojje, nana jagat gurer, te Sommok Dristi Foundation teyo protista gojje. Sommok Dristi Foundation protista gorbe mui dada peyong so bidesi, bidesh thegeyo agon. Toile mui hobatte sem Sommok Dristi Foundationot mui do hat di jeyong, gelle bojor di jeyong. sini abeli abe hudu toye go pare, na hono bana baksu bidire tala mari toye goi. Ecche judi se hattani thedo, moni bekkani puriye goi, mar ecche jiyong hoyong goi, honna honna bele SSC porikka diba, porikkartigun ejo, bekkunore tok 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 ashirbad prodan. Tar pore sen tarare dege de pore, sune de pore, buje de pore, utsaho ekkan eje. Se utsaho loi tara porasona goron, sotti sotti porikkat uttinno on. Ar nana dokken guri bohu jagat jiyong mui, bele swami stri bejal, ei bejal, se bejal, orthonoitik bhabe bele durbol, nana dokken somossa. De tui hattal lo, tui sagoja, phol pebe no pebe mui no hom. Tui phol pele amone aro toge toge ebe de, mottun daga no poribo. Gai gai bururut hat pureye, ek dak ekkan guri elo goi, sen hoide more de, more de, more de. Eda dile ode bejar, mo otte no dim sen, ekkan guri anyong, te se hattan tomare ekkena mui degangor. Ei Sommok Dristi Foundation, ei je made so, Sommok Dristi Foundation ami jekke protista gojjei, mui ei hattan degangoi. Ei hattane proman degebode hi, haje ei hattanor maddome hide bhanter mui sodosso elung. Jedin manuj ekko muri jai, sedin manuchchune uposthabona goronde tarar gediye, tar sriti saron goronde. Mui omuk hiyongot edok hajar tenga dan gojjong, ei ama mabo, ama bappo, ama hudummobo, omuk jagat edikken elo, ostosil paleye, sodosso elo. Soddu e hale porichoy noi. Onirban kal porjonto ei tickettan, eje no batte je ticket de jai, ei tickettan toma loge loge e habochan do no jebo. E habochanor maddome tomare je ekko kusol kormo sahajjo guribo, ei je kusol kormo sompadonor maddome, ei habochanor maddome hi oi? Jot bhabona kendro nei, bhabona kendro protista, jot bhabona kendro banana, jot bhantegunor osubida, sot sahajjo sohojogita, jot nana dokken guri obab onoton, sot sahajjo sohojogita, varsity, satro satri, tenga poje obabor karone ma babe sale no paron, apon oi darebo, ebong jara sikitsat jene jei blood kini no paron, nana dokken guri durbolota, sei bektigunore sahajjo, apon bhabe sahajjo guribatte, jot dip nei, tubel nei, sot motamoti apon bhabe sahajjo sohojogita guribatte, jot tar pore hi de, bui saj guri no paron, panir bhat obab, sot communication, jogajog bebosta, jot jogajog bebosta osubida, sei jogajog bebosta itte, subide itte, gelle bojor na homole ecche, mui hongotte ajibban magodon te, a pottan jadi ok hoye, ar je do sobai no odo te na, oi de noi? Na noi? Oyede sibujo, oddek ole oye, tumi sini pure no ejotte. Tar pore aro bohu dokken guri age, je jagat nana bhante sutro pat gojjon, sutro pat gurinei guri sei jokko pokko motamoti nana dokken tokkogun do dabi no paron. Se te jiyede. Aro Mirung, soto Mirung, sidu ei primary nahi high school mone nei, se iskulot satro satri hap pilonde, thakke thakke borat borat pidon. Kamma Bhasha Sutro pat goronar sathe sathe Chanchal Barua mattoje, "Bhante, tomar ashirbade sei hi nang hoide bhut debota ekke deyon," hoyon de bujo, Sommok Dristi Foundation-or ei obodan. Toile sei Sommok Dristi Foundation-ot jara obodan ragebak, jara obodan ragebatte san, jonme jonme obab, onoton, gorib, edikken obohelito, haje obar hoda noi. Judi sotti sotti Buddho hoi jai, danor punyo agede oi, sen mo hoda noi, Buddhor hoda. Judi Buddho hoi jai sil palele, sil palade utsaho de ei Sommok Dristi Foundation-e, haje sil palele suk oi. Judi majon judi obar so dan gori jo, suge judi thebar so sil pali jo, bek dugottun mukto obar judi gome so, sroddha guri huji mone bhabona guri jo. E ingiri hongoi di, te ekkore 10 tenga de, 5 tenga de, 1 lakh tenga de, 2 lakh tenga de, hono din proman di no pariba, makki guri. Bhante muiyo, muiyo, gote gote. Hara icche goron bujo. Ecche dibucche bujilun dite. Idu, ai, hattani no elo. Abile abare hoyonge hattani ani debo ja. Te bele goran dole durot ani no pareboi. Jara jara Sommok Dristi Foundation-ot, ei tumi ejen obatte so, nijore bipul punyor odhikari guribatte so. Ojol jugot tin tala, sat tala ebong surabo suru oye, goto porsu nai torsu 1,30,000 tenga pade diyon ek dagi, namani hoi di no pare ei dinot. Tar pore se bektini prarthona gorette, sei surabo harore no di, gai guribo de. Onotte gai no gore, hoide bhante hobor pebakke hor manjore mijele, gai gurim be hor. No de mui to sen hobor pang, tar pore mui gurim be. Se bana surabo gotte sola noksa bele phul agade hide 3 lakh tenga kom pokke lagibo. Mistiri horoj hudu, mistiri tar saite aro dam lobo. Tar pore aro hi age sot? Bohu kisu hi nang hoide, ei rod, cement, balu, konkor. Bohu kisu jinis no age? Age. Ei se babotte tin tala, sat tala oye. Sorkar je tenga, ser ana poije nei sot, tar pore yo so tin tala, sat tala oi ai. Onek jone mana gojjon, tin tala no di, bangi puribo goi di. Pontok bhante etturo hama mada tongotte building tuli pare. E, ate no tulibo na. Goda toledi proyojon hongotte underground. Round guri hongotte mure mure gat obo. Tar pore RCC pillar dinei di map-an ecche Pontok bhantere degeyong. Aro bohut kisu age. Tar pore arekkan olode map-an no anong, gariganot roye hobangotte Pontok bhantere ekkena degeye. Ek dagi hodon de uko, Korunadi bhante bereye goi di 801 jaga obo. Se jagagan bhabona kendro protistha gorer. Ei sommok dristi. Jo,